Satiiriline meistriteos. Ei ole võimalik. Super üllatus. Ei ole võimalik. Palja. See oli intrigeeriv, solvav ning ma nautisin sellest iga minuti. Ei ole võimalik. Ütlemeks, kuidas me saime sellise etendusega õnnestuda? Me valisime kõige halvema näidendi, kõige halvema lavastaja, kõige halvemad näitlejad. Kas me üleüldse midagi õigesti ka tegime? Tead, mis läks? Ma lähen nüüd Keimura poissa. Ma lähen vaatan, kas sa tõstsid piimamist? Kohti on. Okei. Kus sa lähed? Anna siia. Anna siia. Mäks, oota, kuule. Oota. Mis poodi minema? Jaa, oota, kuule ärmit. Mäks, kuule. Kus? Et lugu on selline, et ma lähen nüüd käin täna politsiaskonnas. Ma lähen ütlen neile, et see oli meil kõik planeeritud ja et siis me lähme vangi koos, vähemalt mina lähen vangi. Ja võibolla siis ma saan vanem vabaks selle eest, et ma olen, ma tunnistin üles. Tule, tule, häin! Anna siia! Anna siia! Anna siia! Sa ei lähe meid! Anna siia! Sa ei ole paks! Sa oled iga paks! Sa oled paks! Sa ei ole paks! Ma olen saad paks, paks, paks! Sa oled nii paks, et tulema pahaid! Sa oled nii paks, et sa oled lausud ainima! Sa oled paks! Anna siia mõne! Ma ei ole paks! Ta on paks, ma olen saad tulema! Siia! Anna siia! Ei anna! Anna ei anna! Oi sa! On seales tähistamine! Õnnitused! Ettevõttes oli suure raha. Sa rääbane sigar, kais! Sa laastasid mu! Ta päästis su etenduse ära. Jätada rahule! Mu kee! Mu kee! Arestad seda tulema! Sa kuulad see, et meie vanneta! Mida sa teed? Sa taas juhad! Pane su! Sõna fui! Teist marina! Te võtlegi tulema! Nimeks see pealistate bluu! Kuulega ma viimased palved, enne kui me täna tapan. Ei, ära tee! Franz, ära tee seda! Ma teen! Liia, mäletad, kui ma pidin ütlema, et kui me oleme liiga sügavad. Jah. Siis nüüd me oleme liiga sügavad. Jumal, tõstis nagu mingi tibikas. Ära tee seda, Franz! Franz Lihkin näitab, kuidas sul on nagu mees! Kindi kiirus! Tule! Lasi mis siin. Kuule, Franz! Aga miks sa meid? Ei! Kus sa meid kasvada? Kela siis! Ma ei tea, mine näiteks, mine kappa kõik näitele! Oota, mida ma teile näe! Kuule, vaata, näe, anna sulle raha, mine võtta, vaata ma neid uusi! Mida loojad peas on? Näitead on inimesed! On ka või? Jaa, te toidid tappa! Ma olen tappa näitele ära! Eiks! Mine kappa kõik näitele! Näitele, kus te olete? Noh, see ära! Siin toidi! Surge näitele! Viske see relma! Viske relma maatsukas! Ta tahtis meid tappa! Võtke ta kinni! Olgu, te mundris mõjad on nii seksikad! See alu! Nii, nüüd sa siit õnnistud, jah? Ma olete kinni, jah? Ei, sa pead vahada! Aja! Franz, mis juhtud? Kutsin oma teisele ära, loo! Hea küll! Kes te olete, mis te üritasite teid tulistada? Minu nimi on Tobia Istok ja... See saab ka tuul. Ja mina olin teel Pätto Brianni piisi festivalile. Kui ma kuulsin, et siin toimub mingi mürgen, siis ma vaatsin, et lükkan sisse. Aga lükkan ka kiiresti. Mine matkama enne, kui ma hääl madalale ta... Ootke, ootke! Mis teil siin on? Näidate midagi. Anna siin. Arvelid on, mis
Sest... praegu... see kui politsei... siis Max... vangis... arvepidamisraamatud kõik... läbi. Leidsid raamatud? Jah. Ja, Frans... murdis jala lõu ja... tahtis ennast ära tappa. Ei, kõik on läbi. Minus ei saagi produtsenti. Hulla. Vaata, nüüd on kaks valikut. Kas ma lähen vangi? Ma tean, mis teine valik on. No, kuule, ma kuski eksike. Sul on kaks valikut. Kas minna Maxiga vangi aastateks? Või võtta need 2 miljonit dollari, hulla ja põrutada riiase? Ei, hulla. Minu sõber Max on vangis. Mida ma küll tegema pean? Mis ma küll tegema pean? Me sinust igal võimaluse. Hommikul, kui me sööme rõdud hommikust paljude erinevate heeringatega, pärast lõunal, kui me hõõrume üksteise päevitunud kehi banaanikreemi kookoseliiga, number 15, ja siis õhtul, kui me tantsime koos sambat kuuvalgel. Vabandust, Max, ma pean minema, hulla oota, kell on peaaegu 11. Sa võiksid siin olla, sinu semu, Dio. Kena uudised küll. Mina passin trellide taga, kui mõni mees paneb Rio ranna sulle. Kes siis oleks arvanud, et raamatupidajast üks saada selline reetur? Juudas. Ma olen juba ilm. Ma olen ikka nii reedetud. Oh, jaani. Vandekohtunikud on jõudnud oma otsusega. Kohus leiab süüdistatava vägagi süüdi olevat. Kas süüdistataval on enda kaitseks midagi öelda? Jaa, teie kohtunik. Mul on öelda nii palju, et vahel kui sa arvad, et sa oled leidnud endale tõelise sõbra, siis see ei pruugigi nii olla. Tõeline sõber on see, kes on sinuga nii heas kui halvas. See on nagu armastus. Aga vahel võib olla ka nii, et... Aida! See ei ole kõsi! Aikus! Kes sa oled? Mina olen Leopold Bloom. Max Pealistoki äripartner. Ja kes oled sina? Minu nimi on Ulla Pinna. Hansen tõtsin, jõudsin talet, hallet saadet, Hansen Bloom. Bloom! Miks Bloom? Ma olen teda näinud. Ta ei olnud nõus seda tegema, kui me ei olnud abielu. Milline eeskujulik mees? Miks sa siia tuli? Lugupeetud kohtunik, kas ma tohiksin rääkida nende igarvusõtte ja kinnade tammides? Härra Max Pealistok on vajalik siga. Ta on petis, ta on igaväe mõrjus. Liia, palun ära aita mind. Palun, ma ei mäleta vist. Max, juba ma räägin. Vaadake, kas Max Pealistok on kunagi liiga teinud nendele imearmusatele, kenadele, noortele tahule? Ei, ei ole teinud, mulle teinud, ei ole aigus! Ja, ometigi mitte ta ei teinud seda mulle. Vaadake, mitte kunagi varem ei olnud mina, Leopold Bloom, töötasin White
Oxfordi Marxi raamatupidamisfirmas ja seal ma olin igapäevane tegelane. Mind kutsuti. Hello, Blue. Teil on raamatupidamisfirma. Aga nüüd, kus mul on...